Taas kamay, taas kamay. Seven five. Taat, lapit. Cheese, hangat. Nice pass. Palitan. Matiyok mo. Nice ball. Yo, what's up mga oray? And for today's video, may kalabang kami rito sa Oakley Base. So yun, nasa kabilang court yung kalaban namin. So yun, hindi namin alam kung magkano yung pusta. Pero toke lang ata. Tapos nasa mo. Alright. Yan lang kayo mga kawaray, no? So please like, subscribe. Basta waray. Let's go. Hey. Wala. Uy. 1-0. Tunan. 1-0. All one. What? Yun lang yung trabaho mo, ha? Nice one. 2-0. 2-0, ha? Oh, grabe, side step. Siya. Patol. Tama, ulto nga. Ge. Tas kamay. Cheese. Jump. All three. Nice pass. Tas. Vaya, mira. Siya. Hawak lang. Bigay. Good. Ol. 5-4. 1-0. Nice one. 5-4 ha. Nice D. Hawak lang. Nice, grabe. 6-4. Box. Nice pass. Taat, lapit. 7-5. 6-4 ba? 6-4 ba? Sablay. Okay.
Angat, angat! Salubong! Matik yan! Good, good! Do. Oh, amin, amin. Amin, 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 amin. Taas lang, taas lang! Sisaw, kaya na to. Salubong sis! Sir Nine! Takbo! Hey, good job! Antay, antay, antay! Tas, tas, kabila. Angat! Bibi. Kaya atin. Hakbang ka pa, babanti muna. Wag i-pass break. Nice! Set! 4-3. Nice ba? Nice D. Habis na, dalawa! 5-3, 5-3! Nice foul, foul.
Sinasayang mo yung mga bigay ko, ah. Tira! Wala ka. Oh, depensa ganyan, no? Good, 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 Kim. Galing sa pasat. Follow up. Follow up. Putang ina, lapit. Baba! Nalubo ko ng sala. Okay na. Bo. Sis, hangat! Nice pass! Nice play! Lapit! Wala naman po! Buti na, bumabawi. 7-5. Sis, sila. Boy, takas ka na, bro. Habol ha, ilalim habol ha. Kabila sis. Balik. Tas lang. Sis, kuha. Bigay mo rin. Lapit mo rin. Tama! Oh, tatlo! Woo! 9-8! Hoy, tapat tayo! Tapat! Hoy, atin! Tapat tayo! Oh, isang ball possession lang ah. Bagal! Wala tulak!
Wala, amin. Titira. Ah. Okay na. Relax bro, relax. Putik. Harap. Dun. Palitan na, palitan. Mat po. Nice ball! Galing po, galing. So, sa mga kawarin, so, kaya panalo kami. Last warning. Pagod ako rin. Napakagandang laban. Grabe yun! Yan, sulit yung laban na yun, mga kawarin, no? So, talagang pinagpawisan kami. Na, Double art. Malamang dope na coke na yan, kondisyon yung mga kasama natin. So, ano, napakaganda na nila. Alright, mga kawaray! Chula! Hada!